Сегодня мокшэрзянь культурань фестивальсо васенцеде кемень лувкст. Турстарт аналитической агентствась кочкась Россиясо сентябрь гастрономической фестивалень лувкс. Рейтингс юрмонсто совасть фестивалень сехте лувкстнэ. Ютазь кизэнть Курганитэ сакшность 3000-де ламо ломанть. Фестивалесь од, но арась пек содавиксэкс. Васенце чистэнзэ сявома Курганесь арась кельговикс эсь ды инжень вастовоманть марто. Фестиваленть ютавтоманть ушодызе Рузаевка аймаконь Левжа велень эриесь Людмила Канаевась. Сон 29 кизэня васенцеде ютавтызе те иланть эсь чачома велесэнзэ. Истя кигинь фестивальс сакшность тёжадо ламо ломанть 7 аймаксто. Мокша велетнень, думаю, что каждый улить национальное блюдо Кургане. И, но рецепт каждый сонсень. Кинь сядо попроще, а кинь сядо мезть. Вот и минь решили в этого курганять кепедемс, и чтобы жабаньке он уныконьке аволизь юксне. Коданя стряпондакшнесазь те блюдать. Ледстясызь, што курганеть национальной мокшэрзянь панев, конась корязонзо шарфты шинди. Седе сеедьстэ сон печтясазь Рузаевка аймаксо, но содасазь марнек Мордовиясо. Перякать лементь ды эвондась Мордовиясо национальной ярсамопеленть кепедсь васенце фестиваль лементь. Традициянь коряс фестивалень инжетнеде анокстыть модамарь марто эрь кодамо пидевть паневть. Кочксить эмежень, медень ды декоративно-прикладной творчествань невтемат ярмаркат. Ютазь кизэнть эрявикс фестивалень атрибутонть курганеть. Анокстазь Рузаевка аймаконь пидехтне панехтне. 30 килограммань модамарь марто перякась аламодо токавтызь сынь. Вадяв эршиня эряви пансемс стявтома келесэ кувалмосо перякат. Как уставами панеманзо, и прям минь симбе, то есть как вайса. И, и пекли сонь ниле заходса. Ту, в основ, основной вес 60 кодгемень килограмм. Да, кодгемень килограмм. Сон неяви аволь, но сон тявтак пек оцю и стака. Теезь сон старинный рецептстэ. Миненге аванконь, бабанконь кода сынь теинзь. Именно моли тозо пек ламо вай велездэ, вайда, и симбе вайс моли велине. А что лавкасо мишендеве. Вай, вай велес. Пек ламо картошкадо моли тозо. Мичкта пек ламо моли. Кавто кизэс Кургане фестивалесь примась международный статус и ульсь пелькстыкс Russian Event Awards туризмань коряс национальной премиянь пелькстамосо. Истя национальной ярсамопелень фестивалесь лиссь финалов лучшее туристическое событие по популяризации народных традиций и промыслов номинациянть коряс. Но сяськамс аш эзь лисе. Кавто кизэс молемак фестивалесь ютась Рузаевка аймаконь Левжа велесэ. Те кизэнть Курганесь ютавтови марьковонть колмоце чистэнзэ Суцгярге велесэ. Пресвятой Богородицать Покровонть лемсэ церьков, сяще губор прясо, Дракина веленть куншка ульцясонзо. Эсь мазычинзэ марто салсесь эрь ломанть ванфыц. А в кунярдонь пингть церькованть видесэ ульсь Кочка Фалень монастырь. Вкясь инетнень лезда епархиясо. Кевейксэце векть яделам статьявасса ульсь чувтонь церьков. Мейле сон палсь. Атянь конатнень ащицясо ушодызь строямо 1890 кизэня, теемась мольсь ламос. Стройкась мольсь 25 киза. Велень сыре ломантне тенень пингс азынкшнесызь те историянть вкевкстнеде. Тетень помняс еще авам ёвтнекшнизе. Авам вельть верующий, что народ с таким усердием, с такой радостью, с таким старанием заботились или стройкать семь велетнеде кочксесть. Мне интересно, строить от цемент марто, а фундамент теизь ал лангса и парной ловца лангса. Семь велетнеде кочксесть ал, усксекшнизь теза, и всеми старались, так кодамо труд, путомс эти церьковте. И в 1915 году те церьковесь панжовсь, и теке же и тезда вельсь первой богослужение. 2900 кизэня монастырень церьковти топодсь 100 киза. Кода и сембе церьковтне шкань яверндама пингтнень Покровонь церьковась а весть пекстневсь. Но велень эрийтнень виень путомаст нинкса шкань кутьмордавтызь озондыхтнеде. Дракина велень эрийсь Вера Таракаевась мелявтсы, а лянцаван сазондомастнень коряс, кодамо сталмо саты те церькованть веранть лангс верьгедема пингтнень. Сёлгинизь ламесть, но мезе удивительно и мезе отрадно, минтенек велень народ стявтыльсть э, прихожат, стявтыльсть ломанть, конечно, вингот, конатне отстояли. Минцинек церьковть ванфтызь, пачкинесь мень Москов, но все-таки панжфтызь. Первый раз те церьковть уже, кона сейчас действует, сёлгизь в 20 году. И куватсызь робота, мейле панжсызь, мейле опять сёлгсызь, теть уже монсинь авам ёвтнекшнизе. А в 30-е годы, во время коллективизации церковь сёлгизь совсем. И эзь робота куватс. В 46-м панжизь, в 1946-м панжизь, меке опять сёлгизь в 20-м, 46-м панжизь. И до 58 года роботась. Что вот в эти период да, теть монська помняса, что церьков сазникшнема вам мартынза. Народ эрсекшнесь, церьков страшенный, покш. Но народ эрсекшнесь, густота. Арась коз даже вельсь арамс, не то что замс, а всеми стоя стояли. И свечку, чтобы поставить, нельзя было, можно, нельзя велься шардумс, и свечку передавали через людей. Сакшникшнесь церковь рядом есть вель, велить гнезда, и всеми народ, Старбеевский район, близлежащие районы, всеми сакшникшнестеза. И рядом вакудыть незга всегда эрсикшнесь постоялец, яксикшнесь с ночевкой тоже. И поэтому куда праздник, а тем более покш праздник годовой, народ все засыть толпой, вереницей перед церковью выстраивались кучками, группами, и чувствовался те настоящий праздник. 1678 кизыня церьков тёду нельгай шкайти кемахнинкетста. 1678 кизы тимолемак, сонь нолясь тевс эрькодама хозяйственной тевса. Тоса коса эрясь настоятель сладя сельский совет. А сонтень церьков теса ульзёрнань ванфтымаваста. Вера Дмитриевна слядфнесыся пинкт, мезярда покодемак тонав текс сашин стязы зёрнань сявама. Конечно, вельч ужас. На паркете, стяма гусеничный трактор сусикшнись, сняр вельч теса пуль, сняр вельч мода, иконостас вельч запыленный, вальматни вельч стапавт. Паникадилатни вельч разрушенных, всеми изображения вельч испорченных, загрязненных, плачевное состояние, до того плачевное состояние вельч и жалко вельч. Конечно, кемосто вельч жалко, но така мы вельч всегда вера, что церковь смеки панжуве и церковь панжуюсь. Несколько народ, а венгит не яксикшность везде, и ходатайствовали, чтобы панжумс. Яксикшность саранские правительства, пачкинесть Москову, Кариса, Пракстаса нарежавтвель, Серзявань Панарса, группа яксисть, но добились, добились и отстояли церковь меки панжи. Нингевке панжима дамеле церковь карма сёткстымама. Велерехне мордафне стязы книгатнень, шкайнетнень, конатнень ванфтазь кальдай пинкне незда. Ламак сёбрасне йоткса конат ванфтавись церковса уливке инь почитандаве, тя знамени Пресвятой Богородицы шкайнесь. Сон ванфта вся пингстам и зярда церковь сюльсь васинти да панчв, тяни синза сяда да лама киза. Шкайне тёрмадыс дивей вань сазырхне. И сон вестинге ашизьмаксе в реставрацияс. Мизярды церковь чолгизь, тетё брызд сазизь вехки куду вануфтомс. Несколько стильст проверка вешнись эти образы да. И межи придумали, тейсь ножкат, пельгингат, и тетё брызд, тейсь столкс. Нангзан затась скатерь, и вроде ашич кудытез да обыкновенный стол. А мизяр церковь панжизь, меки вагасонза тарказн запутызь. Образ особо вечксыник, особо вечксыник, всеми поклоняемся тенза. И теть образ китикели, ченик-веник, палы лампадкись. И секс, наверное, все минделезды, каждый из сатамы минтиник больт марта, минтиник просьбать марта. И всеми довольных тванув тыхинде, ванув тысь пониматкет мамаст мора все спевчие велись, а семьесь велись верующие, и стя сын сердечно, душевно отнеслись, образ китванув тысь, мели мизяр церковь панжись меки теза кандысь, пондысь тарказнза, и за это минсинес благодарности. Тёжан вексасят вексагемань котыти кизы тимолемак церковь сюльскода приходской, а вексагемань котыти кизыня ульстив монастырькс, настоятелькс ульспут в Пахоме игуменц, а кизын йота стенза сай сомбрадец, Амфилохий батюшкась. Тяфта кафане синёзандый шкайти тячин шис. Тяни Пократ лемса монастырь видеса ули кстендамань васта, Уцюнди да Ёмланди воскресная школа. Кемань кизат молемак тонавтнема тяза сашинсть анцек 95 малава ломань. Тяни селуксна кась кодгеманьте. Воскресная школа видеса сон тонавтниенза панчть краеведческий музей. Зярдо минь тяза минь всегда мольтям васня ярта, ну, чай синдям. Потом минь сразу мольтям уроку. То есть сразу занятия не ушедешти, ащ там всем вандам с восторгом. Всем даже когда взял занятия просто ведь мне даже неохота туемс, потому что очень интересно. Воскресный школась мой главный тонавтыми, например, автимс лишний авпары движения, то есть кальдявтив автимс, то есть мой пяк мелезем, потому что ну, Тест тонавта, ялга тулисть, общение. В основном мы изучаем православный верить колгак. Иногда вот авто налкс там тоже урокста, чтобы развить, ну, раз, развиться то Я там спортзалу, тёра, тёра Стихни якость хоровой клазу, кишнима, морсима. Иногда кройка шитья якость вышивать. Экскурсия с мин тоже ламустяком после окончания курса. То есть миник башка сайсами Валаму сайсами, Валамский монастырь. Святой место Петербург, Московский, Рязанский, и мордовский земель Нангса. Мызяр быди церьков саморав не спя козя хор, козя шитсонь лама вайгельсель. Морав не заком свете ломань, сембящесь партиява. Нина Катаева сяпингняесь. Тенза ульскевки киза, мызярда церковь настоятель спусть поляк, конац примазе православной верать, протерей Давид. Образование скоре сонульс композитор. Мызярда сосвелите, кочказень сембе мазы вайгельхнень и сёрмать коря заснотат. Тяником свете ломать незда илят сянсик Нина Ефимовнась. Тястынеряхне кортай, что синкавта велен козя шисна, церковь да нина бабась. Тонавтымизион уломать, сын уже кулсуфт. Морафними, например, минь сириломань марта, конатни уже опытных твельсть. Вот. А мин родине тень ваг лядами вообще минике сын кулсысть. Тень килк изляд. Все. Вам он тени старые сляды, не все, больше кияка раз. Ну, молодежь сейчас, конечно, не хотят, не сак, те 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 Поди некогда. Нельзя их судить. Ремась такой. Маленько те моров несть. Сын всеми разбрелись, то есть то нафнема профессия вешнему ломать не то есть, или. Вот. А тень миник бартки, если вастят пожилой ломать, пожилой не гарость. Да, бабай, Марин пеквай гельсимазы, коста то надо тьмор автомат автомазыста. Ты коста то на я то на день. Два сама я тебе давид, то на автомат монь паноты же мин тон, те ну панотный, те нотный же. И что ваг слава вошню Богу спек мазыни. Семь тет на нотных, сейчас уже тет не поют. Все. Мекс от мурав не сыть, потому что раскинди мурав тумс. А распевчих, вообще распевчих. И, во-вторых, сын сейчас вальги старость. Все. Целовя фудан, если неправильно мурав там, вот верь мне, вот, кресту верь. Целовя фудан, мон, если мон не понравился, мон не мурав тумась, мон даже куцавардян. Мон кода хочу, чтобы парить мурав тумс, ну, по-моему, араскин марта. Вакуда. Эх, мон келиксы парить мурав тумать. Ой, ой, ну ничего не получается. И то иногда вместе ваг окши очень праздники индинейки прумда мы малость кафтукол ломань. Вакуда вага. Ой, мон мурав туматикс, кода манны ямды ярцан. А ванна Максиаланг, что тяса крыжа братья да монастырь эрясь тактов. Монах не надей, что пингайотайский боди шарф тымяль сам слувазаст. Синярсихть, что кельгамаса да тебертевса уликода тием слама, шкаингса да ломанин павазангса. Край.